DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainim pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Magatugang good morning po. Mayo 14 kunyan, 2026 aldaw ni Nueves. Ini po ang Bareta alas 7 asin sidelines ng darakulang mga bareta. Pagaloy kan pagalburoto kang bulkan mayon, dahil pigahali ang posibilidad sigon sa Pibok. Diocese of Legazpi inimbitaran ang mga nasa media asin komunikasyon na makisumaro sa selebrasyon kan ika-60 na World Day of Social Communications sa Mayo 17. Mga pasyenteng may stroke o may sintomas na stroke dapat madara sa bagong bukas na acute stroke unit sa BRHMC sa laog ni 4 na oras tanganing maagapan. Nagkaperang barangay sa syudad ni Legazpi ng apudan nin survey tanganing makakuan nin lugar na pwedeng maging permanenteng lokasyon kan materials recovery facility. Sa lado national headlines, Presidente Bongbong Marcos dinawanin doon na bakok gobyerno na sa likod kan karibokan sa Senado. Kahagada na TRO ni Senator Bato de la Rosa kontra ICC arrest, posible pang mapaonrahan. ICC nakadepende sa kooperasyon kan Estado para ipautoban arrest warrant. PNP initaas sa full alert status matapos ang nangyaring putukan sa Senado. Sa ibang nasyon, 1,700 na individual pig-lockdown sa cruise ship matapos magadan ang sarong 90 anyos na gurang sa France. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yalas and Hailey Baptiste nagpalyar na makaabante sa Italian Open doubles category. Yan po ang headlines ng darakulang mga bareta alas 7 kung yan po kaldaw ni Nueves. Mayo 14, 2026 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Dahil pigali ang posibilidad na magaloy pa ang pagalburuto kang bulkan mayon. Sa entrevista kan DCGB News kay Fibox Mayon Observatory Resident Volcanologist Doreen Abilinde, sa iyang ipinahayag na sa tahaw ka mga aktibidad kini, mantinido sa alert level 3 ang bulkan mayon, kung kaya kinakaipuan ng mantinidong pag-alerto asin pag-iingat. Pigtaong suwestyon man ni Abilinde na magtipon nin inumo na tubig, asin pagkakaan bilang preparasyon ng kaso, may stranded sa panahon nin asphalt. Maigpit man ay pinagbabawal sa publiko ang paglaog sa 6 kilometers radius permanent danger zone kan bulkan mayon. Patuloy lamang po tayo na mag-antabay po sa mga abiso ng Fibox, mga updates po about sa bulkan. At very frequent po talaga natin itong mararanasan, lalo po tuloy-tuloy pa rin po ang aktibidad ng Mayon Volcano. Mas maigi po na handa po tayo palagi, meron po tayong mga face masks o kaya po ay panyo o basang damit na pwede po nating ipangtakip sa ating mga ilong o bibig, no, in case of ashfall. Ang payag ni Mayon Observatory Resident Volcanologist Doreen Abilinde sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Inimbitaran ka na Diocese of Legazpi ang mga journalist, media practitioners, content creators, broadcasters, photographers, videographers as in iba pang nasa linya kan komunikasyon na magpartisipar sa gigibuo na selebrasyon kan ika-60 World Day of Social Communications sa Mayo 17, 2026 sa ipinaluwas na Diocesan Circular No. 12 Series of 2026 na permado ni Bishop Joel Bailon. Gigibuhon ang special blessings pakatapos kan post-communion prayer
para sa mga miyembros kan parish commissions on media and communications asin mga parishioners na kaibahan sa ministry asin propesyon kan komunikasyon, kaibahan digdian mga student journalist, campus publication staff, Catholic influencers, online evangelizers, asin mga paratukdo sa media and communication. Ang nasabing aktibidad, maabot na mapakusog ang paninimbagan kan mga nasa media asin komunikasyon sa paggamit kan sa indang kakayanan para sa katotohanan, dignidad nin tao asin ang paghiras nin ebanghelyo. Mientras tanto, nasa 3.5 milyon pesos ang kantidad kang kada saro kan 50 na bagong classrooms na ipapatindog sa mga eskwelahan kan Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay ako Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. sayang sinabi na magayon na bareta ini para sa sektor kan edukasyon kan syudad matapos pirmahan ang Memorandum of Agreement o MOA ni Mayor Risa Ismail, Secretary Sonny Angara, Undersecretary Pete Corbera, asin Assistant Secretary Pau Bartolome kan Department of Education o DepEd. Sinabi ni Garbin na personal niyang hinatindiran ang pagpirma bilang parte kan inisyatibo kan ako Bicol na dagdagan ang mga classrooms bako sana sa Legazpi City kundi sa bilog na Bicol Region. Kasimbagan ini sa kakulangan ka mga classroom sa high school as in elementarya as in para ma-resolveran ta itong pinag-aapod na classroom deficiency and then the educational or the education crisis. Sinabi pa ni Garbi na ang proyektong ini resulta kan dakulang fondo na pigdagama sa DepEd mantang saro sa pinakadakulang benepisyaryo ayo ang syudad ni Legazpi asin ang bilog na Bicol Region. Mientras tanto, kay puan man magkumpletulos sa mga requisitos kan lokal na gobyerno para maproseso ang fondo. Well, ang sabi ni Secretary Angara is to comply with the necessary requirements so that para ma-download ka agad sa pondo from the Department of Education to the LGU Legazpi. Progress billing yata ang pinag-aapod na arrangement digdi na kung saan ibibiding mo na kang lokal na gobyerno kang syudad tapos depende sa kumaga nangyayaring accomplishment pero ang porsentahe as in ibababa nila sa pondos. Yan ang pahayag na ako Bicol Representative Alfredo Garbin Jr. sa entrevista kan DZGB News. Nangapudan ang nagkapirang barangay kan Legazpi City sa lokal na gobyerno na magkaigwanin survey para makakuha nin lugar na pwedeng permanenteng bugtakan nin Materials Recovery Facility o MRF. Ini matapos mapag-araman na nagkakaproblema an ibang barangay kan sa indang MRF kung saan pwedeng makakuanin permanenteng lugar na pwedeng bugtakan kan MRF na accessible sa mga residentes. Sigon kay punang barangay Fidel Aranya Butin kan barangay humapo na an MRF sa sitio Tiko-Tiko madalion mapano dahil padagos na ang pagdakol kan mga residentes lalo na sa subdivision na haros centralized an pigtambakan kan basura. Katakod kay ini problema na kan ibang sitio kung saan na pwedeng magbugtak nin basura. Sinabi ni Bote na pribadong lote na an natugdukan kan sa indang MRF na piglalaoman nagagamiton na sa mga masunod na aldaw. Siring man ang problema sa ibang barangay dahil ang mga lote pribado. Katakod kay ini naglalao man opisyal na makapag-inisyar nin survey ang LGU para masolusyonan ang problema asin makakuan nin lugar na pwedeng bugtakan nin permanenteng MRF. Sa iba pa niya itong baretang lokal, dapat na madalagan o maidara sa bagong bukas na acute stroke unit sa Laogang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRSMC ang pasyenteng na stroke o nagpapahiling ng sintomas ng stroke sa laog ng 4 na oras. Segundo ni kay BRSMC Chief Dr. Eric Raymond Raburar sa entrevista kan DCGB News sa sinabing pinakang kritikal ang nasabing oras tanganing ma-reverse ang pagkatiwi, manifestations o anuman na epekto sa lawas kang pagkaka-stroke. Dagdag pa niya na preparado ang pasilidad, may connection man sa promisa kan brain attack team na 24/7 sinang abilable para sa gabos na emerhensya, may koneksyon sa nasabing helang. Apera kini pigtawan doon man ni Raburar na dahil mag-adit at sa babayadan sa ospital dahil ta ipinasirarom ini sa zero balance billing na programa kang gobyerno. Magirumduba na nagpag-araman na ikatulo ang stroke sa leading cause of death kan mga Bicolano kung sa indang pinaglalauman na sa masunod
sunod na taon mapababa na ang datos na ini sa bagay kang pasilidad asin sa indang mga espesyalista. Kasi number 3 tayo, kailangan natin tong hindi binibigyan ng pansin. Dapat sagutin natin ito, sagutin natin. Alam namin na gastos ang iniisip. So, ang sinasabi namin, dapat i-maintain natin walang bayad yan. Ever since naman po, lahat po ng mga natin ay pinipilit natin ilibre lahat. Tugunan po ng zero balance billingan ng Pangulo. Ang bayag ni BRSMC Chief Dr. Eric Raymond Raburar sa entrevista kan DCGB News. 9 na oras na mahiwasan na brownout ang mamamatean kan mga lugar na sakop kan gabos na tabako substation sa aga Mayo 15. Poon alas 8 nin pagkaaga, sagkod alas 5 nin pagkahapon. Sa ipinaluwas na abiso kan Albay Electric Cooperative Incorporated, mamamatean ini kan Bilog na Tabaco City, apwera sa San Miguel Island. Bilog na munisipalidad, kan Malilibot, apwera sa Barangay Salvacion, San Antonio Sulong, asin San Antonio Santicon. Pati na ang porsyon kan Bakakay o an Barangay 1 to 14 poblasyon. Sugod, Panarayon, Hindi. Gubat Ilawod, Gubat Iraya, Igang, Baklayon, Basud, Bayandong, Vinisitahan to Basud Mainland, San Pedro, Kahugutan, Pili Ilawod, Pili Iraya, Asin Banao. Sigon sa Aleco, dahilan ini kanigibuho na pagbugtak nin feeder metering, right-of-way line clearing asin correction of hotspots. Mientras na makaka-eksperyensya man in halabang oras nin brownout ang mga lugar na pigsisirbihan kan Aleco Santo Domingo Substation. Ngunya na Webes, poon alas 6:30 nin aga, sagkod alas 6:30 nin banggi. Ini dahil sa preventive maintenance as in corrective measures sa Daragato Santo Domingo 69 kV line kan NGCP. Nagpo nakasudmaan distribusyon in cash assistance para sa mga paraomang napiktarangkan pag-alboruto kang Bulkan Mayon kung sa sobra sa 8.1 milyon pesos ang ididistribuir na tabang pinansyal sa ilaram kan Emergency Cash Transfers o ECT program kan DSWD. Ano tang sinabi na sa DCGB News ni Daraga Mayor Victor Pirete na maabot sa 728 mga qualified farmers ang maresibinin tig 10,230 pesos na ayuda hali sa 5 barangay kan Daraga, siring kan barangay Misi, Salvacion, Budyao, Bañadero, asin Matnog. Enot ang ginibo man ang payout sa iba pang apektadong lugar kan Martes, kasabay ang Santo Domingo, Bakakay, Malulipot, asin Tabaco City. Padagos man ang distribusyon kan ayuda sa Daraga, ginubatan na sin Legazpi City. Ipagkapadagos man kan DSWD ang payout para sa mga benepisyaryo sa mga munisipyo kan Ligao, asin Kamalig. Ngunyan na aldaw, Mayo 14, 2026. 30 aldaw na sinuspende kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang operasyon kan nasa tulong units kan Ilaville Tours Incorporated matapos na maimbuelto ang sarong passenger bus sa sarong road crash sa Huban, Sorsogon. Sigon kay LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza II, 2 pasahero kan sarong kotse ang nagadan mantang siyam ang lugadan sa nangyaring aksidente kan Mayo 11 sa Barangay Rangas, porsyon kan Maharlika Highway. Dagdag pa niya na nagluwas naman sinda nin show cause order laban sa nasabing kumpanya kung saan hinagad ang paliwanag tanganing dai maipautob ang mga nagahalat na penalidad may koneksyon sa insidente. Apera kaini sinabi pa ni Mendoza na maabot man na maaraman ka na hensya kung animbueltong passenger bus ipinasa irarom sa preventive maintenance service asin iba pang roadworthiness checks. Katakod kaini sinugo niyaman ang LTFRB Bicol na makipag-koordinar sa o sa insurance companies para sa tulos na pagdistribuir nin bayad para sa mga biktima. Nakatalaan man nagibuhon sa Hunyo 1 sa opisina kan LTFRB Bicol sa Legazpi City ang hearing kan kaso kung saan pinatanida ni Mendoza na may magkakanigong penalidad ang kumpanya kung dai ini magkomple sa mga pinagahagad nindang mga dokumento. Mga tugang primerong parte yan kasatuyang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, bakalis naman po kanin. DZGB Bareta alas 7.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mampangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Bangis na tama! Ilabas na ang bangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Ngunyan sa detalles po kang bareta sa lado nasyonal. Ginawa doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na daing kinaaraman ng gobyerno sa nangyaring kariribokan sa Senate Complex sa Pasay City. Sigon sa Presidente, wala siyang itinaong direktiba para laugon kan si isay mana o ni uniform personnel ang Senado. Ang mga naka-uniforme sa laog kan Senado, sigon kay Presidente Marcos, yung mga regular na naka-duty sana para sa seguridad kan edipisyo as in honor guard, mantangan ibang armadong tauhan halis sa Sergeant at Arms. Wala man in direktiba ang Presidente, naaristaron si Senador Ronald Bato de la Rosa at akod kay ni nagmakondukta man ng joint investigation ang Senado asin ang Philippine National Police o PNP katakod ka nangyaring pambabadil sa laog kan Senado.
Initaas sa full alert status ang Philippine National Police o PNP kasubanggi matapos makadangog nin mga sunod-sunod na putok nin badil sa laog kan ikaduwang iskalon kan Senado. Sigon sa PNP, ang lakdang parte kan Standard Security Protocol asin para masiguro ang kaligtasan kan publiko mantang pig-imbestigaran pa ang insidente. Ginibo ang alert status bandang alas 8:30 nin banggi na nagresulta sa pagkanselar kan leave asin dagdag na deployment din mga pulis sa palibot kan Senado. Nasa 1,500 na pulis ang nainot na ipinawagas sa lugar para bantayan ini. Padagos man na nakadeploy ang mga otoridad. Mantang pig-imbestigaran pa ang pinagikanan kan mga serye nin putok nin badil asin ang aktwal na pangyayari sa laog kan edipisyo. Mientras tanto, tinawanin doon kan International Criminal Court o ICC na nakadepende sa kooperasyon kang gobyerno kan Pilipinas ang pagpapautob ni mga arrest warrant asin pagsuko ka mga suspect sa tribunal. Kasunod ni kan konfirmasyon ni ICC spokesperson Orian Maillet na igwanin warrant of arrest kontra kay Senador Ronald Bato de la Rosa na pigkakonsiderar na co-perpetrator ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa mga kasong crimes against humanity katakod kan war on drugs. Ginibo kan opisyal kan ICC ang pahayag matapos na burukudan asin nagpalyar na pag-aresto kan mga ahente kan National Bureau of Investigation NBI sa senador sa premises mismo kan Senado kan Lunes, Mayo 11, 2026. Sigon kay Maillet, dahil ang ICC sarong institusyon na pangudikatura na nakaangkla sa kooperasyon ng mga estado, nasa kamot man kan national authorities ang pag-aresto asin pagsuko sa suspect. Piglinaw man niya na kung may mga concerns ang estado sa pakikipagtabangan, pwede man sindang magkonsulta sa korte susog sa Rome Statute. Idinagdag pa kan opisyal kan ICC na mas kinaghali ang Pilipinas sa korte kan 2019 dahil ini makakaapekto sa trabaho kay ini makipagtabangan sa mga criminal investigation asin pagdangog base man sa Article 127 kan Rome Statute. Atab na pinauruli ang mga empleyado kan Senado kasuhapon dahil sa tensyon may kinaaraman sa nakatalaan na pag-aresto kay Senator Bato de la Rosa. Alas 7 pa nin banggi ang ordinaryong pagtapos kan sa indang office hours. Sigun kay Senate Secretary Mark Liando Mendoza, naginibo ang early dismissal dahil sa sitwasyon sa luwas kan Senado. Kung sa inpiglalaoman na magkakaigwanin mga hiro protesta, may kinaraman kan sitwasyon ni De La Rosa na nahahampang sa warrant of arrest kan International Criminal Court o ICC. Sa iba niya itong mga bareta na nindugan ang Department of Justice o DOJ na may duwang lakdang na pwedeng gibuhon ang gobyerno, may kinaraman sa warrant of arrest kan International Criminal Court o ICC laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Pinag-unambitan ni DOJ spokesperson Polo Martinez ang Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide and Other Crimes Against Humanity. Sa lindong kan RA 9851, pwedeng isurrender ang sarong sospetsado o arestadong persona sa Pilipinas asin magkakanigong International Court of Tribunal. Halaton man kang gobyerno ang magiging kasimbagan kang Korte Suprema sa mga nakapendyenteng petisyon may koneksyon sa ICC. Si De La Rosa pinangaranan bilang co-perpetrator sa kasong crimes against humanity may kinaraman kan war on drugs campaign na iumanan sa ngunyan nasa protective custody kan Senado. Kinumpirmar ni Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting na pwede pa man giraray mag-issue ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO kontra sa pag-aresto kan International Criminal Court o ICC kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ang paglilinaw na ini, ginimo matapos ipag-orden kan Korte Suprema sa nagkaperang opisyal ng gobyerno na nagtitindog na mga respondent sa petisyon ni de la Rosa na magsumitir kan sa indang komento sa laog nin 72 oras. Sigun pa kay Attorney Ting na pwede pa man giraray magsumitir ang kampo ni De La Rosa nin petisyon para sa TRO laban sa iyang posibleng pag-aresto sa mga maabot na aldaw. Dagdag pa kan Korte Suprema na pwede man mapagbigyan o maaprobaran ang nasabing petisyon. Sa tuya pong bareta sa ibang nasyon,
Big lockdown kan French authorities ang 1,700 na passengers as in crew kan sarong British cruise ship na nakaduong sa Bordeaux matapos magadaan ang sarong gurang na pasahero. Katakod kaya ni sinabi ka mga opisyal na bako ining konektado sa kahit hantavirus sa scare. Mentas na nagsapar nin problema sa tulak ang dinusenang pasahero na lunad ka ng Vision kung sain kadaklan sa 1,233 na pasahero alis sa Britanya o Ireland na minabot sa Western Port kan Bordeaux kasabay ang 514 mga tripulante. Solamente sarong 90 anyos na pasahero kan Ambition na pigmamanihar kan Ambassador Cruise Line Company ang nagadaan mantang maabot man sa 50 katawo ang nagpailing ng sintomas ng stomach issues sigon sa mga health officials. Baretang sports, natapos na ang kampanya ni na Filipina tennis star Alex Yala as in American partner na si Hailey Baptiste sa doubles tournament kan Italian Open matapos indang madaog kinda Taylor Townsend sin Katerina Siniakova sa score na 6-2, 6-1 sa Rome, Italy. Sa pagpuon kan laban, nakakuatulos nin bintahe sina Townsend asin Siniakova bago dagos na makontrol ang ritmo kan kawat. Sa primerong set, nakabukod pa si Yala asin Baptiste sa nagkapirang puntos. Alagad na paduman ang momentum sa Grand Slam Doubles Champions matapos sindang makapagrehistro nin sunod-sunod na pagana sa games para tapuson ang set sa score na 6-2. Sa ikaduwang set, daina na pugulan ni Yala asin Baptiste ang duro-diretsong agresibong serving asin net play ni na Townsend asin Siniakova na nagtapos sa score na 6-1. Apesar kan pagkadaog, piglalauman na magpapadagos si Yala sa iyang clay court preparations sa mga masunod na torneo kaibahan ang WTA 125 Pharma Ladies Open as an International de Starbo bilang preparasyon para sa French Open sa katapusan nin Mayo. Magatugang para po sa kamugtagang panahon, nasa linya si Ma'am Ruth Pacala kan Pag-asa West Regional Forecasting Center. Ma'am Ruth, good morning, please come in. Yes, good morning po sa mga tagapagdangog kang DCGB. Ini po ang balitang panahon tangon niya na Aldaw, May 14, 2026. Kasubagong alas 3 ng aga po, itong binabantayan tang low pressure area ay nasa 685 km east ng Vira, Catanduanes. Bagaman ining low pressure area pwede nga maluso sa mga masunod na aldaw at mayo naman ining direktang epekto so far sa kalupuan kang sa tuyang nasyon. Ngunyan na aldaw, generally fair weather po ang buong probinsya kang Kabigulan, magiging partly cloudy to cloudy kita na may mga minsan na isolated na pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulit po lamang ini ka mga localized thunderstorm. Maluya sagod sa moderadong duro sa hali sa norte sirangan sagod sa sirangan ng Mairal na may banayad hanggang sa katamtamang pagpukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon yan naglalaro sa 25 sagod 34 degrees Celsius. Nagsirang ang aldaw kasubagong alas 5:18 ning aga. Masulno po at yan na alas 6:04 ning hapon. Heat index na po ngunyan di sa Albay naglalaro sa 41 sagod 42 degrees Celsius. Ini po sirot Pacala kang Pag-asa Legazpi. Maraming na aldaw po. Thank you very much, Ma'am Ruth. Mga tugang ina pong kabilugang kasatuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon na kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang po nga nakatuwang niya sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Balyaran, siningman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, po dyan si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department, katuwang tapo dyan si Jerome Nico Martinez, siningman ng Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano, si ringman si Benji Depogi, Benjamin Hile. Good morning daw po, mga tugay happy listening kay Madam Amada Esplana and Manay Agnes Mape. Good morning man kay Bing Buen Bores, dyan po sa San Isidro sa Malilipot. Janice Tola Cantaraga, good morning. Siyempre si Sir Homer Elista Lola, good morning. Good morning man kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queenstown, Australia. Kaya man kay Ma'am Annie Armstrong sa Melbourne. Asin si Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Good morning kay partner King Rinaldo sa Bangkiruan. Asin man kay Gerald Aranya, The Wanderer, dyan po sa LA Drive. Gugun Legazpi City, kaibanan po si Ma'am Sally. Si Ate Sally. Asin siyempre sa mga nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band. Asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City.
Maraming salamat po. Long brown out sa Santo Domingo. Kaya si Jasmine mapalipot-lipot ko na ni sa Legazpi. Bakit ito kaya napagabalikan gusto yung mga bareta? Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. LPT. Ako man po si Mardila. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Apot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.